Jesus ko, tungol bangis, magahampang Panginoon. Jesus ko, tungol sa purong-purong kayo mo, sa maiglot, iyo tuloy. Jesus ko, tungol sa pagpasaan mo sa krus, sa ganan, sa kakaitan. Jesus ko, tungol sa inusan ko, sumaw na punos sa digo, maglarawan na sa kanyo, ni Veronica. Jesus ko, tungol sa disigo na punos sa kong kapinta, siya mo kanimo sa mga tampalasan. Jesus ko, tungol sa inusan ko, sa malawas, na gilangsang sa krus. Jesus ko, tungol sa Bensili. Jesus ko, tungol sa inusan ko, sa TL, magkamot, ilagbasan, sa maiglot, nilangsang. Jesus ko, tungol sa Bukili, kabukas sa puno sa Parantaw, diyan sa pagbuong tubig. Malalayon na uyamot ni Jesus, ang awas, matawag ka lang sa mga binyagan. Ang kalang ibinbili mo, Senyor, namatay ka, tungod kaya, namatay ulisaki sa cross. Amen. Amahan na mo, nakasalangit, dahil ang imungalan, mawag ka na hindi harian, matuman pag-uot, hindi sa yuta, maingol sa langit. Jesus ko, natalaghanan ng singot o dugog, nagisingot mo dito sa huwin ko. Jesus ko, tungod sa pagtampaling sa mga halandon nga naon. Jesus ko, tungod sa mabangis, magahampag kanimo. Jesus ko, tungod sa purong-purong kanimo, sa maiglot nga tulog. Jesus ko, tungod sa pagpasan mo sa krus, sa dalag sa kapaitan. Jesus ko, tungod si mo santo sa naong napuno sa dugo, nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Jesus ko, tungod sa biste mo napuno sa dugo sa dakong kapintas, yobo kanimo sa mga tampalasan. Jesus ko, tungod simulawa sa kilangsang sa cross. Jesus ko, tungod si mong santos, magtail makamot, dilagbasan sa maiglot nga langsang. Jesus ko, tungod si imong kilid, nabuka sa pagulo sa kabangkaw, hiyan sa dugo o tubig. Maloloyon na uyamot ni Jesus, kantawas, matawag ka lang sa mga binyagan, ang kalang ibinbinido, Senyor, na matay tungod kaniya, namatay o gisakit sa cross. Amen. Amahan na mo, nakasalangit na dahil gunang imungalan, umabot ka na mo, maging harian, matuman pag-uot din sa yuta, maingon sa langit. Ang kalana naman sa matagad lang natagin ka naman para na kasi lang kami sa mga sila. Yung nagbabasahin na kami sila kasala ka naman, dili mo kami ito dyan sa kanila yung tumalo sa kakasala. Jesus ko, natong naghanan gisingot og dugong nga gisingot mo dito sa huweto. Kalo yung naginawang kalag, pagkatuloy labi ng kalag ni Benito Senyor. Jesus ko, tungo sa pagtampaling sa mga halandon nga naon. Kalo yung naginawang kalag sa pagkatuloy yung labi ng kalag ni Jesus ko, tungo bangis, magahampa kanimo. Kalo yung naginawang kalag sa pagkatuloy yung labi ng kalag ni Benito Senyor. Jesus ko, tungod sa purong-purong kanimo, sa maidlot nga tunog. Kalo yung naginawang kalag sa pagkatuloy yung labi ng kalag ni Benito Senyor. Jesus ko, tungod sa pagpasaan mo sa krus, sa dalan mo sa kapaitan. Kalo yung naginawang kalag sa pagkatuloy yung labi ng kalag ni Benito Senyor. Jesus ko, tungod si imong santos nga naong napuno sa dugo, nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Kalo yung naginawang kalag sa pagkatuloy yung labi ng kalag ni Benito Senyor. Jesus ko, tungod sa bisimo na puno sa dugo sa kong kapintas,
gihubo kanimo sa mga tampalasan. Kaluyan mo ginawang kalas sa purgatorio na pinangkalagin ni Jesus ko tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Kaluyan mo ginawang kalas sa purgatorio na pinangkalagin ni Jesus ko tungod sa imong santos matay magkamot ilagbasan sa maidlot nga langsang. Kaluyan mo ginawang kalas sa purgatorio na pinangkalagin ni Jesus ko tungod sa imong kilid na bukas sa pagbuno sa kabangkaw gigyan sa dugo ug tubig. Kaluyan mo ginawang kalas sa purgatorio na pinangkalagin ni Maluluyon nga unabot ni Jesus tanawas mataong kalag sa mga binyagan ang kalagi din binido Senyor namatay ka tungod kaniya namatay ikasakit sa krus. Amen. Amahan namo na aga sa langit pagdaigon ang imong ngalan mabot ka namang gingharian matuman ang pagbuot ini sa yuta maingon sa langit. Kaluyan mo sa pagkain na nataka ng pagkain sa silo kami sa mga masala. Ingon at pasalo kami sa kasalanan ng Jesus ko natunaghanan gisigot ug dugo nga gisingot mo dito sa huwerto. Jesus ko tungo sa pagtampaling sa mga halandon nga naon. Jesus ko tungo sa mabangis magahampa kanimo. Jesus ko tungo sa purong-purong kanimo sa maidlot nga tulo. Jesus ko tungo sa pagpasaan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Jesus ko tungo sa imong santos na naong napuno sa dugo nga gilawan mo sa panyo ni Veronica. Jesus ko tungod sa bistiho na puno sa dugo sa dakong kapintas, gihubo kanimo sa mga tampalasan. Jesus ko tungod sa imong santos nga lawas nga gilangsang sa krus. Jesus ko tungod sa imong santos matel magkamot tilagwasan sa maidlot nga langsang. Jesus ko tungod sa imong kilid aboga sa pagmasa kabangkaw ngayon sa dugo ug tubig. Paghalan matangis nga Jesus tungod pagtungos sa kalibutan makasikot ka sa krus nangamuyo kami kanimo nga tungod sa mapait uya mo sakit luwas mo kalag sa purgatorio labi na ang kalag ay bienvenido Senyor sa kasakitan o giantos niya o pahulay mo siya sa manghimaya sa wala may katapusan. Amen. Witan niya Ginoo kaluyang siya Hesus Kristo Ginoo Hesus Kristo donggon siya Hesus Kristo katulugan siya Diyos Aman sa langit Diyos nga Espiritu Santo Santos o yamot nga Teresa ka Diyos Santa Maria Santa Inahan sa Diyos Santa sa mga biling Inan su Kristo Inan sa Grasyan Diyos nun Inan naputli o yamot Inan olay kaayo Inan nga wala hilakti Inan nga walay sala Inan sigigmaon Inan tingalahan Inas may pagtambag. Inas magbuwas kalibutan. Inas manunobos. Beren botan uyamot. Beren tapos daigon. Beren makagahom. Beren niya maluyon. Beren niya maligon. Salamin sa katarungan. Liguranang sa kaala. Liguran sa among kalipay. Basong espirituano. Basong nga halandon. Basong madibutan sa saligon. Rosa nga mistika, Dori mi David, Dori nga tipusa, Malay nga bulawan, Arkas aliansa, Ulta sa langit, Biton sa kabuntagon, Nalitay sa nagasubo, Manarabang sa mga Kristiyano, Hari sa mga angeles, Hari sa patiarkas, Hari sa mga propetas, Hari sa mga
mga apostoles, hari sa mga martiris, hari sa mga kompisores, hari sa mga berhenes, hari sa mga santos nga tanan, hari panangkon sa Bible sa salang London, hari sa grados uyamot nga rosaryo, hari sa kalinaw. Kordero sa Diyos nagatuwa sa sala sa kalibutan, pasayloha siya Ginoo. Kordero sa Diyos nagagawa sala sa kalibutan, dugtunga siya Ginoo. Kordero sa Diyos nagakuha sa sala sa kalibutan, kaloy siya Ginoo. Pasakop kami sa imo panabang o santos nga inahan sa Dios. Dili mo biyaan ang among ipanghangyo kanimo diya sa among nga kinahanglan. Luwasan mo Ginoo sa mga tanong mga katalagman o diri sa gihapon nga bigog maon o bulahan. Iampo kami santos nga inahan sa Dios. Oremus, nagatungyan kami kanimo Ginoo sa mga kalag sa purgatorio, labi na ang kalag nga bindiyo Senyor. Aron